بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 31 tarík Me 2020, roibar. Arkan Times or mazé añára kessú báiyain házir óiyi, añára eggúa aijja talk show hísafe hotábattára hoiyúm Rohingya koumor hálotor uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrut Allah taalar cúkuriya, yá baade añárar fúañti join óiye de añárar koumor hálotor uore báfa sinta goríbolla buli añárar bái Mistar Arfat Khan, Mistar Ismail, Mistar Abdul Hai. Añí tiní zonor cúkuriya goríyum. Añára aijja hotá hoiyúm de héçe, incállah, lamba óileyo añára kessú koumor issur uore hotá hoiyúm. Ziín niki foila topic óibo de ki Rohingya refugee repatriation or babote. Rohingya ókkol ziín niki genocide or zulum háiyore foóñsise goi, tarár wapesi yián añárálla buli beci important, beci zoruri. Keéngorí nizor right loi, nizor hók loiyore, nizor decor mazé hoilla hísafe za zaibo de ar hoóñtte hon hísafe yiánor uore. Yá baade hotá hoiyúm añárar koumor uore genocide or zulum gorédde héilla kessú sobut ókkol Allar hókum loi tará nize, zetará zulum goijjé, zetará genocide goijjé, zetará mari felaiyé, hítara nizor, nize nize issue diyére ehón duniyair muúntu buzar, ziín niki Butidongor mazé Thambazaror héçe 30 zon foijjonto manúicoré hoilla gorí zulum goijjé de héilla video foijjonto bair gorí diyé. Inor babote héilla añárar uore aró hodún foijjonto óiye fán antas lage hínor babote. Ar hínor mazé añárattu ki goró sa, añárar koume ki gorí faribó, ziín niki issue neeli aiyér, inor mazé añára hoddúr faida uthai fari, añárar koumolla buli, añárar koumoре aró doro goríbolla buli. Yá baade arekkán topic or uore hotá hoiyúm, Rohingyar case ICJ r mazé, World Court or mazé, ziyán niki UN Security Council or boro court, dhoóñr court, ziyán niki fura duniyaiye World Court buli hoiyére mane, híyanor mazé añárar koumor case giyé, híyanor mazé case soler, ze Allar mazé rahámot gorouk, onora hoi faro beggúne, hon decóttu hon decót. Hoçé Asia thaikottu Afrika thaikor mazé zaiyére, hoçé roiyé Borma, hoçé roiyé Gambia. Hontú hoçé zaiyére Rohingya koumor case, alhamdulillah, tarár torfóttu añárar koumor case or uore ham ókkol gorí aiyér, taráre Allar mazé rahámot diyé. Tóile yián hoddúr foijjonto lamba zait fare, yiánor zoriya añárar ki faida óit fare, yiánor babote. Yá baade añára arekkán topic or mazé hotá hoiyúm de ki, Rohingyar bútore añára así de éçe bútore maiyafuain ar de morotfuain. Iín hár koumottú táke, maiyafuaindóttu hoddúr hók asé, ar maiyafuainde hoddúr right far. Maiyafuaindór ar de asé ham goríbar ejazot hoddúr asé, ar maiyafuaindóre hoddúr sibi dóijje Rohingya koumor ziín niki morotfuain ókkol asé hítara, ar hítarare hoddúr zulum askaror mazé hítara asé de yiánor babote. Arekkán hotá hoiyúm de ki, Rohingya koumor hálotor uore héilla resolution ókkol neeli aiyé. Resolution hínor mazé añárattu ekkán baade ekkán resolution neeli aiyé de, inor hoddúr foijjonto añárar final resolution hoddúr foijjonto añárar de asé faidamond ham ókkol óiye aiyé de hínor babote. Toi añára foila cúruttu hotá hoiyúm de héçe, añí foila cúruttu añárar báiyain fottí zon zon ekkán nizor introduction loiyére, nizor hotá loiyére, ar nizor salam dua loiyére, age ek ek zone onora foriso ar de asé foila cúrur zibá niki gão zin asé íba 1 minit 1 minit eggúa diyaiba buli acá goríyum. Yá baade añára ek ek zone ek ek dilla gorí hotá hoiyúm. Añí foila cúruttu añárar bái Mistar Abdul Haiyore, añí de asé foila 1 minit aní onor de asé onor introduction loiyére hotá hoiyaiba buli acá goríyum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Keén asó Rohingya baf báiyain? Añár torfóttun hár uggúa Rohingya baf báiyainore beca beci cúkuriya ar Eid Mubarek ar añár torfóttun salam. Ar Jafar Arkani sábore hás gorí beca beci cúkuriya, onorar fúañti meeting ot mare join goijjó de yiánolla buliyóre. Hás gorí añár introduction óilde, mui óilde Mondur Doine Háñcfata hoó de yiánor. Toi lekáfora Bormar mare óilde goijjóm Aikkafor kolejot. Ehón Saudi Arobor mare Mokkat tákom. Toi nize baze ham goróm, fuaindóre private foróm. Ende uggúa alok channel ó solom, ziba Democratic Voice of Rohingya buli hoiyóre. Íba yó hórai faille goróm, hórai no faille ke tuáñra bon gorí rakón de, ze tuáñra mare hórai faron, tuáñra mare hamottú háli faile endilla goróm de. Hás gorí añárar bái ende mehénot gorí aiyé de yiánolla beca beci cúkuriya. Ar hár ekzonore fottí ekkán Mui zeñor uore hotá hoibolla buli ore mouka diyó de, añára beca beci cúkuriya. Añár torfóttun dilor sáte hás gorí Jafar Arkani, baade Ismail bái ar Arfat bái beggúnore añár torfóttun beca beci cúkuriya, beggúne join óiye de nizor koumor babote báfibolla buli ore muntu aiccé de yián Allah. Ji. Toi añí onorattún añí introduction nan onora sini faijjó buli aijjí. Toi assalamu alaikum. Ji bái, beci cúkuriya onore. Ehón añárar bái Mister Ismail bái, tuñí de asé añárare, incállah, tuáñr 1 minitor bútore tuáñr ekkán kúlibar cúru óar hotá diya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile Arkan Time ottu zibá niki talk show program hísabe community awareness, koumore de asé awareness goríbolla ze uggwá de asé program de asé gorí zar. Tóile ibár maze time by time Rohingyar de asé activist do youth ókkol Rohingyar báiyaindóre koumor de asé ehón soledde hálot do ar de asé muúmikká hondilla óibo de iínor uore de asé talk show goríyore ziín niki gorí zar, tóile ibá uggwá bála program. First of all, yián hoitó mone hoór. Yar baade secondly, añí óilam de, añár nam Mister Ismail, Muhammad Ismail, bafor nam Muhammad Alom, añí Busidongor, Tembanghalir. Ehón currently Mokkar maze táki. Tóile short maze de asé ar yián de asé intro hísabe yián. Ji, beci cúkuriya Ismail bái. Toi añárar Mister Arfat Khan ore to onora sino, to uggwá salam dua cúruttu age de asé short gorí diba buli aca gorí, añárar bái Mister Arfat Khan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya onorar interview, debate ibár maze hás gorí ore koumolla kessú time loiyóre mocuwara gorí zar, ar de asé kessú awareness añárattu zorurot óiye de yiánolla. Ar fúañti more cóo invite goijjé de yiánolla buli ore cúkuriya. Añár nam óiye de Arfat Khan, añí ehón maze táki Arkan Times or anchor hísabe, onora de asé beci sai sine de asé, onorar beca beci cúkuriya. Ji, Mister Arfat Khan, onoré cúkuriya, añárar bái Mister Abdul Hái, Mister Ismail, aijja Allar maze hókum óile, añárar hotá inor zoriya, añára kessú de asé, koumore añárar awareness hísabe, añárar koumore kessú, añárar koume zanile yó, ekkán yad gorái diyon, héilla kessú hotábattára hoiyum de inottú, incállah faida óibo buli aca goríyum, ar Allar maze añára gorí de inor maze añárare mori baade, añárare hasanat ókkol, sowab ókkol douk, incállah, amin. Arekká de añí onorare hotá hoiyum, ziyán niki añárar fúnoinna de, añárar soóinna, Arkan Times soóinna de fúnoinna asó de ítarar hañsé. Onorattún zodi añárar fúañti eilla join óibar zodi erada táke de óite gile, nisottú añárar comments box or maze onorar biodata zodi dó de óite gile, añára incállah onorar loiyóre contact gorí loiyum. Toi añára hotá ehón main topic or maze aiyum boi. Foila cúruttu añárar bái Mister Arfat Khan ottu fusár loiyum de ki, one hoddúr buzó Rohingya refugee ókkol ziín niki genocide or zulum háiyore aigiyé goi, hítara repatriation or babote tuñí hoddúr buzó ar hoilla óile añárattu zon sá ar añárare Bormar government e añárar fursat right diyére loi zaibo fán lager né, yián maze ki buzó tuñí? Ji, Rohingya repatriation yián foila 2018 ot loti ore 17 ot zette foóñice goi, ette loti tará MOU t maze Bormar hukumote sign dostok diye añára joldi repatriation óibolla añára ham gorir en hoiyóre duniyaire hoót asé. Yar baade 2 bosór uggwá ziba time dile, iba time furai zaigoi. Bosór ibar maze arekbar 1 bosór time loiyóre MOU 1 bosór extend goijje time loiye, ziba UNDP, UNHCR loiyóre tará miliyóre sign goijje. Sign goribar agottú añárattu kessú hodún halot óiye, ICJ, ICC t maze zettót maze case soler, yíanolla time loiye fano óiye. Toi Rohingya repatriation hoódde ibát maze añára wapes nizor decót maze nize fottí ekzon zoiya. Bangladecót asé ya fottí ek zagat asé de fottí ekzon wapes zoiya ódde óileyo, honikkaye genocide zulum ziyán añára zulum háiyore dec eri aiccí, yíanot maze abbar oinot maze zaf maribolla de foran dibolla honikkaye hono no zaibo. Toi añára keén óile zaiyum de en hoile, foila cúrut maze safety hoódde ibát añára honókkan acá ummait fainné. Ehón Arkanot maze asé de re, zanor hefazot asé né. Toi ICJ ttu foijjonto order di baade yó order yíanore mainné né? No mane. Yar baade IDP camp ot, yían de order ehón foijjonto añára genocide zulumot así de yá part. IDP camp ot mazé añára 2012 óite ehón foijjonto 8 bosór foijjonto raikké. 8 bosór raikké de re Bormar hókumote hoó de MOU zodi óile 8 bosóror bútore ekkán gór nizor górot nizore wafes nizaiyóre daháiye né. Añáráre de duniyai hoó de, international community hoó de, endilla ekkán right diye né. Ere bútottu honó ekzonore diyóre honó dahái faijje né, dahái no fare. Toi zodi óre no dahá de ói tákile, añára refugee Bangladecót mazé million así de ítarare, añárar loiyóre aiyóre zodi óre mocuwara gorér gái, tuáñrare yián gorí diyum, yián gorí diyum, yián gorí diyum. Ta añí keéngori biccác zaiyum? Óre bútore asé de ítarare, IDP dukkíta zenno asé, ítarare tui gorí óre dahó. Dahó de ói tákile, toi baade añí zoiya de. Tui goijjó de endilla honókkan zodi óre nái de ói tákile añí keéngori óre zaiyum. Yián repatriation óibar agottún añárattún zana foré de hálot yián. Toi repatriation goríbolla buli óre Bormar hókumote e óite zetobar fusár loi etobar foijjonto ítara wafes gosíbolla buli óre hoibo. Mogor ere ítara barbar aiyóre ki hoór, añárar identity ziyán asé, Rohingya, yiánore ítara bilkul gosóiya no. Zodi añára yar age 1991 ot, ze 1992 t wafes giyé de e time ot, añára zodi Rohingya loiyóre zodi óre zaitam, añára endilla zulumot no foittam fánla. Kiyólla añára historically añára right ola, añára de asé dec yiánor tháin dá dalla. Te añára tháin dá hók yiánore zendilla yar age no buzíyore giyílam boi, ehón zodi óre no buzíyore zodi zaite ói tákile, ya zendilla zulum ói aiccé, ya zodi zulum ói aiyé de ói tákile, yián de asé añárar golti ekkán óibo. Toi golti óibo de tolla ítara añárare Rohingya hoiyóre mani no lodde yián ekkán corot añáralla. Yar baade añárar Arkanot mazé ehón así de zanor hefazot nai de ekkán. Yar baade añáralla ítara goijjé hoó de yián honókkan nai. Toi finally añár torfóttu arekkán zodi óre hoitó saile yiánor uore, ze honó ekzone zodi óre hosúri zodi óre goijjé hoile moc bafe. Bormar hókumote zin añárare genocide zulum goijjé, inor uore zetodin action no óiyo, etodinor bútore añára arekbar zodi óre giyé de ói tákile, añárar uore yar age zendilla óil yáttun aró beci óibo. Yián óiye de añár view. Ji, cúkuriya. Añárar bái Mister Abdul Hái, onor same question, same onor de asé ki, onor ki, yián mazé de asé, onor ki mocuwara, ki hotá hoitó só? Assalamu alaikum. Onor hotá óilde de repatriation or babote. Ji. Repatriation or babote óile ehón Bormar hókumote sóiyi goríyore lizaibar moksod loiyore hoóde no, ódode tará zin duniyar pressure or zoriya endilla hoóde tarattún honó kada nizaibar intention odda nai. Kiyólla hoile manúic uggware honó kada gorom mare dhakito mone hoile yián mare beci noromor sáte yián dawot dewan gorí ore dhakibo. Yián nizor gorom mare nize zaite idda tará dhorar. Kiyólla hoile Arkanor bútore ehón security nai, ek nombor mare lagedde security. Security zeto mare nai, Rohingya ókkol hás gorí zaito no sar, ar zaileyó tarare NVC card kein gora foribo. NVC card óile National Verification Card ziyan asé, inore tarattú dóra fore noile Rohingya zettún asé itara mori zaile giyó Bangladesh radde itara NVC card kein son no goribo. Kiyólla hoile zetodin foijjonto Rohingya ókkolore tháiyonda hísabe no mane, etodin Rohingya ókkol wafes zaibar héndilla mui acá no dekóm. Hás gorí Rohingyar hotá hoómodde mui adá Bangali, adá Rohingyar hotá hoómodde no. Rohingyar hotá hoómodde honó uggwá Rohingya nizor identity proof no faiti honó tomar wafes no zaibo. Kiyólla ehón wafes zaileyó NVC card dóra fore. NVC card óile honó decitta no óite, who am Bangali buli hoiyóre tará lekíbo. Yíanolla bóliyóre NVC card, ziyán niki nationality asé, yíano no fadde óite gile, honó ekkán identity yó no fadde óite gile. Zaiyóre wafes zin niki nuksan óiye, iínoré bórpai no óite gile. Baade accountability ziyán asé, yáni ki sáza dibar ham asé de, yíanor mare Bormar military ókkole azadir sáte gurafira gore, zen tará goijjé zulum, yíanor mare yó, mozlum ókkole zulum háiye, yíanor mare do diye, zulum goijjé de tará sáza no de óite gile, ítattún arekbar zulum goijjé honó ekkán no báfibo. Lagatar endilla zulum gorí gorí yíanolla hás gorí fottí uggwá kemor mare asé de Rohingya. Ítara nizor bisarore baade nizor zin niki facility ókkol asé, hín zodi zetodin no fai, etodin zaibo de yían biccác no lage, ar hínoré yó Bormar hókumote furafuri gorí dibo de yían dahá no zar, ar ICJ court or torfóttun yían hondilla goríyore báfiyore goró hoi no fari kiyólla, ICJ court or torfóttun da Rohingya hoó de hín duniyar kanun mutabek uggwá protected minority buli hoiyóre hoilé yó Bormar hókumote ólte kuwen Bangali hoiyóre ítara dhake. Ar hár uggwá duniyar thíyar mare zeçé óibo goi, añára Rohingya zin así ítara zeçé giyé héçe ói, ar kessú ye nizoré nize Rohingya hoití da bafedde así. Nizoré nize Rohingya hoití kessú ye córma, kessú ye dhora, kessú ye asé goríyore hoó. Hás goríyore nizor góror mare Rohingya dabai injection ziba asé, iba no mare. Añára Rohingya hotá hoidde hé no góror mare, añára Bangali hotá hoidde hé hoóde hás gorí. Te nizoré nize edde Rohingya hoi no faredde eçé, zedin niki fottí ekzon Rohingya ye nizoré nize Rohingya hoóde dekíle Bormar hókumote yó hoóde azadir sáte nizaibo. Yalla eçé ettefak no de, tolla ítara divide and rule ziba asé, ibare use gorí faribo. Yíanolla buli ar kobul no goródde hás gorí. Ji, ji, mor, yáni ki, hoóde, añárattún age ettefak ónan zoruri, baade hókum faiyum de. Zetodin ettefak no ói, etodin kessú no ói. Ji, ehón añí híyan mazé onorar topic, onora zedin yían niki onorar point of view diyo, híyan mazé añí ki gorí comments goríyum. Foila cúruttu ek bosórolla ehón arekbar noiya sign goríyore thaim loiye buli hoiyore, añárar bái Mister Arfat Khan hoiye, yar baade añárar bái Mister Abdul Haiye hoódde ki, manúic ókkolore añárare honó ekkán añárare zodi ódede ku ella do Bengali miya buli hoiyore zodi misá juta hotá hoi NVC di diyore zodi aijjó ítara kúla hala dilor sáte loi zaito no sáte gile añárar manúic zaibo kiyólla. Tóile añí ehón hotá hoiyum de, añárar bái Mister Ismaile fúinno dinizonor hotá, zeén niki ehón añárar Rohingya koum hodún hodún refugee camp or mazé asé de, héçe hítarar de asé, añára kessú zana mutabek, hítara hoitó sádde ki añára honó ekkán hope, acá, ummaid, añára iín no dekír. Tóile añára engorí gorí ere camp o inor mazé engorí gorí zindigi ani haçai felaitam né? Bormaye zodi misá juta hotá hoi, eilla lamba line time time zodi boi táke de óite gile, añárar koumor ziín niki murubbi ókkol asé, híine zodi aijjó ekkán ettefak unity r mazé ói aiyé, añára zodi sóke no dekí de óite gile, tóile añárattu, añárar cántilla buli añárattu zeilla gorí fari engorí añárattu wafes zon goi sa, zaiyum boi falla, keéngorí zai fariyum de, hodún tiya lagibo de, Bormar government ore hodún tiya hóssa gorí diye óile, NVC dóri óile keéngorí zai fariyum de, eilla hodún bútore bútore halot ókkol soler, aró kessú mamela soler. Bormar bútottu kessú manúic zon ókkol aiyére, ziín niki keppo ókkol, dalal ókkol aiyére, Rohingya ókkolore campaign gorédde asé, tuáñra aizó goi, ere eilla edún edún mas fa, eilla eilla cánti, WHO dóri goille, baluc matát diyére gúm zai fare, tiyar boska loi loiyére, edún edún tiya asé, edún edún en asé, eilla hoi hoiyére hodún lalsi derga diye asé. Tóile añárar koume, ziín niki ehón hodúne báfa sinta gorér, hás gorí, ziín niki COVID-19, coronavirus or halot ibá fúrai gile goi, Id, kessú Romzanor okto mazé óilde ki, Romzan fúrai gile goi, Id fúrai gile goi, añára báfa sinta goríyum, keéngorí zaiyum buli. Héilla héilla manúic ókkole, añí ekzone no, onora ere sairó zon asó de, añár hísabor mazé sairó zone hoi faro, inor babote kessú mocuwara ókkol tará gorédde. Toi tuñí ki báfo, tuñí ki buzó, yar mazé tuñí ki hoitó só Ismail bái? Tóile beci cúkuriya. Tóile añár duwá báiye ziín niki ehón mocuwara goijjé, discuss goijjé. Tóile ére bútore hodún de asé point ódde neeli aiccé. Tóile Repatriation hoó de ibá óilde wapesi. Manúic wapes decót zongói, tóile manúic Bormáttu zulúm háiyoré Bangladecót aiccé, manúic ínoré wapes loi zongói, íbaré hoó de repatriation. Wapes zongói. Hoçé zon? Nizor decót, origin place or mazé, nizor gór bíçar mazé foóñsongói. Tóile íbar mazé repatriation process hoó de ibá international standard óite éçe hodún ham asé. Uggúa óilde affidavit buli hoó, affidavit will buli hoó ibáre. Affidavit. Íba court or under courts, court or under e íbare razinama lo, voluntarily repatriation process buli hoó ibáre. Nizor atta kúciye, nizor dece atta kúciye decót zon. Tóile manúic uggúa refugee life guzara gorédde undú wapes decót zon. Íba Bormáttu aiccé de íba nizor morzi ai faijjé de, kintu ze zagat aiccé, zagat íba nizor morzi ze mone hoó zai no faribó. Íba UN refugee agency ókkolor under e giyé goi, ar ze zagat giyé e decór authority government or under e giyé goi. Etolla íbar uggúa right asé de refugee status fon, yar baade refugee status or mazé íbar dece buniyadi hók ókkol beggún dece faibar right íbare direct dece UN ottu, UN or charter or mazé asé, especially dece refugee, ziba niki Universal Declaration ziba human right asé, íbar mazé refugee right direct. Tóile manúic zettór mazé wapesi, wapesi hoó de ibá refugee agency ókkole wapesi gorí no fare, tarár right ókkol, ínor demand, tará ínor dabi gorí faribó de. Ítara manúicoré wapes de feçái no faribó. De feçái faribó de hone, lujoiya Bormaye duñrai dide tolla, Borma óilde lujoiya, ar doi óilde Bangladec. Ze decót aiccé e decót. Éçe UN refugee agency cúde involve ói faribó de hoddúr, cúde tará help gorí faribó de, sáaijjo gorí faribó de, musáada gorí faribó de. Tóile manúic íbattu decór mazé Bormar government gorib, gór bañdí di no farer, manúic íbare gór luksani ói giyé bañdí no farer, tóile ítara UN agency ókkole gór gín bañdí di faribó de. Tará tui zagói en hoiyóre manúicoré di no fare. Bangladecóttu diya foribó, Bormáttu luwa foribó. Manúicottu nizor atta kúciye za foribó. Bole, mani by force, baijjai zulum goríyore manúic íbare de feçái no fare. Refugee kanunor mazé Universal Declaration asé de, éçe kanun endilla kanun nái de manúic uggúare zur gorí baijjaiyore duñrai don. Tóile etolla manúic ziba niki MOU goijjé, Borma edde Bangladec MOU goijjé de. Tóile UN involve táki fare de, sakki, gowá táki faribó de. Baki ar kessú involve táki no faribó ítara. Tóile Bangladec edde Borma, Bangladecor mazé zettór mazé refugee aiccé Bormáttu, tóile Bormar mazé zai mottor Bangladece hoiyé de ki, tor decór manúic hodún añáre éçe giyé, tui manúic ín aníbi né? Tóile aníyum buli hoiyóre, Bormaye hoiyé de ki, ói añár decór manúic giyé, ínore añí aníyum. Te tará dase ki goijjé? Tará dase MOU goijjé, tará dase sign goijjé, habos goijjé, agreement goijjé. Ji, Ismail bái. Manúic ín hondilla loi, tóile manúic ín hondilla loi zai faribó de, tóile ín Bangladecóttu demand. Ze tará zoiya tarár demand. Tóile ín Bormaye zodi full gorí di fare de óile Bangladece di faribó de manúic ín. Zoiya zodi ói añára demand faiyí en hoó de óile toi Bangladece di faribó de. Íbare hoó de voluntarily repatriation, mani nizor atta kúci, safety and dignify buli hoó ibare. Tóile éçe Bormar bútore UN agency ókkol zaiyóre sai, tará sar. Bormaye hoó de ki añára manúic aníyum, Bangladece hoó de ki manúic zoiya nái. Tóile UN agency ókkole hoó de ki Bormar bútore manúic zaiyóre táki fare de hálot no bone. Tóile manúic ín aibar eddur aijjó hálot no aiyé. Ki hoór barbar aijjó conductive endilla honó ekkán boni no aiyé, manúic ín Bormar bútore aiyóre tái no faribó. Tóile repatriation hoó de ibát zettór mazé mamala yián endilla refugee zetará zoiya, zetará refugee second country r mazé aiyóre refugee boni giyé goi, ítara hoó de ki añára, añárar dase buniyadi hók ókkol mari ói giyói. Ítarar demand asé, dabi asé, yián international standard gorí dabi goijjé, yián honó mani cúde Borma edde Bangladecor bútore nái, yián international issue ói giyé goi. Ji, ji, ji. Ehónor time ot Rohingya refugee hoó de ibá Bangladecóttu Borma zaite Ehón ek nombor mazé decór bútore Bormáttu citizenship, full plus citizenship, ziín niki Rohingya koumor identity hísabe de asé, Rohingya hísabe citizenship diya foribó, yián Rohingyar dabi, Rohingyar demand. Tóile international community hoódde ki, tóile ítara e decór uggwá indigenous, ítarare decitta hísabe hók marum goríballa hók yián diya foribó. Tóile dabi dhoóñr ói giyé goi. Tóile ehón yar bade zaiyóre ICJ mazé. Tóile ICJ hoódde ki, ICJ court, International Court of Justice. Ismail bái, cúkuriya, onor cúkuriya, kiyólla añára ICJ r question asé. Toi añí arekkán onorar hañsé cúari gorim de ki, añára fottí question or mazé fottí zone hotá hoiyum hísabe, fottí ek házar question or mazé bicíttu bicí 3 minit, 3 minit time dile behétor óibo, kiyólla long time, lamba time o no fán. Añí onoré onorar hañsé cúari gorim. Ehón onorar in total hotá beggín milaiyóre añára dehá zadde mutabek, añárar koum de asé zodi wafes zadde óite gile héçe honó ekkán cánti faibar nái, honó ekkán rasta nái, zodi sur gorí zo ba, ya honó ekkán Bormar government or cailot foriyóre zo, ódode nista nabus, dóngco ón bade, honó ekkán añárálla buli, ódode zeilla ere terfalor tole perecanir mazé así, héilla ódode terfalor tole perecanir mazé giyé fán, híyattún aró obottor óiye fán, bolke nizor janor foijjonto security no tákibo de, héilla ekkán halotor mazé añára wafes giyé fán óibo, onorar hotá mutabek, añí híyan lofai. Ehón añí arekkán hotá hoiyum de, añárattu, añára Rohingya zati. Arkanor mazé táki de, ér bútore Mog zati ar de Rohingya zati, diniwa, ei de Arkanor hókdar, ful bacinda, héen hoiyóre añára beggúne dabi gorí. Hér mazé añárare Bormar government e añárare honó right no de. Fursat right diye Mogore. Moge complete din bodin hítarattú fighter ókkol dhoóñr gorí zargói, fight ókkol bicí gorí gorí gorér fottí din. Ódode. Héilla fight gorédde woktór mazé tarare arekbar ki goijjé, military mazé zaga diye, BGB mazé zaga diye, police or mazé, asura wenten ókkol hár zagar mazé, tarare bolke parliament diye, Rakhine parliament. Toi tarare complete right diba diyo, tara héçe lorai ókkol gorér, tarar aró de asé fursat hók ókkol tuar buli hoiyóre lorai ókkol gorédde hér bútore. Ehón onora fúinno beggúne hoi faro, hín hotá lamba no zaiyum, dui ek din age sairgúa military ttu Mog bagir héçe join ói giyé goi, ítara kúcir sáte añárar fúna mutabek join óiyore tara ehón Allar hókum, Rohingyare zulum goijjíl de héilla Butidongor Thom Bazaror mazé 30 zon foijjonto manúic keñ keñ gorí maijjé de, héilla kessú video ene ela diyé de asé, tara nize baze goba di issue diyé de asé. Toi inor ottu añárar koume in hítara nize baze goba dedde inottu, ze tara niki zulum goijjé ítara goba dedde inottu añára ki faida tuli fari? Hánor babote añára hotá hoiyum, aró hodún foijjonto héilla de asé, añárar uore zulum ókkol óiye de asé, de táki fare. Añárar bái Mister Abdul Hái, onor ki buzá, yiánor mazé ki buzó, onor maikka kúliyore, one de asé, yiánor mazé short gorí hoiba buli acá gorí. Ji, beca beci cúkuriya. Yián ammare ítara hás gorí óre beca beci military ókkolor mujeng óilde ki, boma fi banaibolla, boma nainganda zin asé, boma ta zin asé, inore thuk goron, yani boma fi completely goron, ide zin niki onyo thaiyanta ókkol asé, ítarar hono dam nai. Yani military r bútore, Tatmadaw r bútore, hás gorí óre utarar hotá tu saidde, hás gorí óre yar. Toi oinno koumor hono dam nai, Bormar bútore cúde boma zin asé, itarar dam asé, utarare bos bana tissue estemal gore, fán gorí óre endilla estemal gore de hamot aiye fán. Bade héçe ítarattú saiyé de, yani ki, aca type or mare zin niki Tatmadaw asé. Inor bútore Tatmadaw beci hóraf bútore accempe Tatmadaw óile Bormar gine hoiyóre hoiyé ítara. Bade ítara nize baze goijjé de hín, Bormaye hondilla gorí goijjé, hondilla zulum ókkol goijjé hínore tara nize baze endilla sobut fottor diye, ar tara kiyólla uitara amoto kessú Bormar hókumot hín ammar hoibo de ítara, yani ki, military goddar, decor goddar de híyan olla buliyore martial law mutabek tarare kiya court martial goijjé de híyan olla hítara endilla endilla join óiyore tara uitaráttu sympathy faban endilla gore de, héndilla tara statement bair gorí fare. Kintu héçe bútore zin niki añárar babote zin niki sobut fottor ókkol diye, in muúntu zaiyore Bormaye zin no gore hor, genocide denial gorer, Iínor mazé taráttu beca beci muckilat ókkol asé, iínor fottí ekkán point point loiyóre alo kalo sobut Bormar hókumotottún ICJ re yó diya foribó, ar zibá niki endilla Bormar hókumotor bútore uggwá gurúp aró banai diyó, bidecor sónzuk gorí, héçe yó juab diya foribó. Kiyólla, giya Nicholas Koumjian zibá niki independent international mechanism asé, ibár ite hoiyé, añára Bormare sónzuk gorí yóre sair, tuáñra ki ki goró de hín, añára ode COVID-19 China virus ibár zoriya añára boi no táki, ode gorí, giya sai de ki, añárar time añára ham gorí de, ei hísabe, kintu hás gorí Bormar ze óilde oinno koum sáf gorí hótom gorón, cúde boma banai rakón, zenne ki ehón lenne kainte ókkol beggín naiyóre sign goró hoó de hín, otoba military uggwá natok, natok. Yalla NLD hoi félai uwá time da party ókkolor bút sára añára giya natong nasir, giya yókko puri ziti faijjum buli hoiyóre endilla hoi diya asé. Yián olla buli tará mojen saile, yáni ki Burmanization ziyán asé, yiánoré zinda rakíbolla oinno time da party asé, ítararé mikká sat di raké, yián olla buli hoiyóre, e policy híba mare Rohingya foila sadok goijjé diya házir, Rohingya ókkoloré hótom goríbar hín sobut fottor ókkol añárálla muúntu zaiyóre beca beci házir táibo, iínoré añárattún hár uggwá basa loiyóre basa biyan gorón beca beci zoruri. Añí endilla buzí, yián añárálla beci házir asé de endilla ekkán point buli hoiyóre añí endilla buzí, onora bái ende Ji. Endilla buzí, yián añí buzí de añí hono faisala dite no. Ji, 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 beggín point of view ókkol bái. Toi añárar bái Mister Ismail, tuáñr ki point of view, yiánor mazé añárar koum ókkol hodúkkunore illa zulum, genocide or zulum, aró hoi no fari de illa hodún goijjé fán lage, ar yiánor mazé añárar activist ókkol, añárar organization ókkol, individually ham gorér de ítarattú ki gorón sa, honnántu moukattú faida tulón sa. Tóile beci cúkuriya añárar Mister Zafar bái. Ei de asé topic yián de asé beci important ehónor time ot. Yián ekkán de asé, zibá niki sair zon military, sair zon military ítara de asé Bormar military ttu neliyóre tái giyé goi de military. Tóile tará, ítara de asé Busidongor elaka, Tombazaror de asé area t mazé ze Firhali Terom buli hoór, héçe de asé accíl de endilla military. Tóile 2017 zibá mazé Rohingya koumore genocide goijjé, tóile time ibá mazé tará héçe accíl. Tóile e okto mazé e de asé Teyong ibar de asé Bomu, Boji ziba, Bomu ziba accíl, ibar order loiyóre, tará massacre ókkol manúic ókkolore ziyada maijjé, zorai diyé, haitté, guli maijjé, héndilla goijjé de 130 zon foijjonto manúic maijjé de yián de asé, e military r mukor zoban diyóre ziyán niki document hísabe de asé óiye, tóile alhamdulillah, yián ekkán Rohingyalla de asé, bála ekkán de asé, hamor de asé ekkán rasta kúille. Tóile yián loiyóre añárattu, añárar organization ókkol, añárar individual ókkol, ar añárar media ttu yó beci de asé, time ibár mazé jinis inore focus gorí don de asé beci zorurot. Tóile e ze tarár evidence, document ziyán oral document, military in loiyóre tará mani hondilla goríyore, hondilla gorí de asé 2017 mazé Rohingya koumore tará maijjé de yián. Tóile ehón yián internationally yiánore de asé añárattu focus gorí di baze añárattu demand gora foredde ehón añárar organization de añárar individual ottu. Tóile hámaka yiánor sóiyi investigation ók, sóiyi Bormar bútore military investigation gore de military kangaroo court asé. Kangaroo court, tóile military, tin zon military diyóre military ókkolore insaf goríbolla buli hoi. Tará aij foijjonto yiánolla honó ekkán de asé, taráttu e foijjonto honó announcement, honó ekkán dahá no za. To Bormaye hoi fariyo, Bormar media mazé yó, Bormar de asé beggúlla hoi fari baade yó yiánor ekkán tará e foijjonto de asé honó ekkán yiánor uore taráttu hotá hoi diyo nai. Te tolla añárar demand óiye de, añárar dabi óiye de, tóile massacre goijjé de military r mukor zoban zodi aiccé de óile internationally, ze de asé, international standard uggwá investigation team diyóre military itarar muk zoban loi, Bormar de asé extremist uddá zalem ókkolore, military bomb ó zibáye goijjé, íba óite, Min Aung Hlaing óite, Suu Kyi óite, beggúnore dase ekkán dase international standard ot ekkán tribunal bandiyóre insafor mukamuki goron, tarare sáza don, genocide or sáza, genocide, dase crime against humanity or crime, war crime, ar dase genocide crime or loiyóre tarare dase sáza don. Ar báiyain, onorar beci beci cúkuriya, kiyólla buli hoile, mashallah, beci main point ókkolor maze onora dahái dor. Toi ar bái Mister Arfat Khan, onor ki point of view asé, ziín niki Rohingya ókkolore mari félaiye de Tom Bazaror hálot, ehón military ókkole nize baze issue der de inor maze? One inshallah onor point of view hoiba buli acá gorí. Foila cúrut ibá zibá tará dase ehón no, yar ageyó tará wengkeng goijjé, mani zulum goijjé de yián wengkeng goijjé de beci asé. Hodún ekkuttúloti cúru goríyore sailé agottún añárar óre óiye de yián loiyore sai baade ehón e maze aiyore kiyólla itará wengkeng gorér. Mingjir tulatuli ziyán asé, tulatulir maze zulum goijjé de ére, kessú zulum ókkol soillé en hoi baade, añárar uore elzam lagaibólla Hindu ókkol zulum goijjé en hoi baade ekkán hoi aiccé, mogor yíanoré yó tará cek gorér en hoiyóre part yían ikká raikké. Yar baade ai Guda Frangot maze añáráre 2017 maze genocide zulum goijjé de ére thal thal gañt ókkolot maze añáráre garai raikké de AP hóborottún hoi baade military ye court bandiyóre nal gorir buli hoiyé. Yar agottún ekkán Mondor doine endingot maze 10 zon maincóre mari felaiyé de full sabut loiyóre writer journalist or torfóttún nelai diyér ar BGB inore de military action loiyé hoiyóre Bormar hókumote muúntu hoi fisóttu ei diyé. Yá writer journalist tiní zonore ei diyé de nai. Yar baade arekbar ICJ court or time ot maze aiyóre moukattún háribor mouka tuadde endilla gorí ICOE r statement ore dahái Rasidongor Cuaprangot kessú zulum óiye de asé, inore yó de court or torfóttu cek goredde asé buli hoiyé. Tóile yar bútore in baade, in óiye de añárar gin, in baade AA loiyóre cúru goríyóre ki ói aiccé? AA dhai hoiyóre elzam lagai fañs zonore bon gorí butor uore uggúa maijjé de RFA óite oinno media ókkolor maze yó aiccé. Yíanot maze yó military ye court bandi cek gorér, saik gorér. Yar baade ehón AA t maze allowing goijjé de zetará niki military tún daiyóre aiccé de ítara ricu diyé de 2017 maze zulum goijjé de ére añára Rohingya ókkolore zulum goijjé de asé. Tóile ín beggún loiyóre sai baade ítara ekkán rasta tuadde ki añára inore kengori issue inore dhoóñr mamalat no foóñsine añára cóñço kengori goríyóre añára hári zaiyum goi. Toi inot maze hondilla foijjonto foóñse de, ICJ time loiyóre foóñse de endilla hoódde óile yó, zibá niki yar bútore zenna niki Tom Bazarot maze zulum goijjé de añáráre asé, video ibáre onora clear goríyóre kini gorí saile, hás gorí yián zaibo de ICC r uzu. ICC r uzu kiyólla zaibo en hoile honó uggúa ekzone zulum goijjé de zodi ore ói tákile ére hon gumuye order diye, hone diye, ekzonalla buliyóre ICC t maze beci effect goribo. ICJ t maze yó endilla thíyo goribo. Kiyólla tará nize baze military yó hoódde añí zulum goijjí de yián añí cikar gorir. Yián ekkán añárar ekkán sabut de endilla. Añárattu ei jinis inore sabut banai fúañti noksa duwe maze añárar uore óiye de yíanor atorafot maze hon military hondilla thanaye hodún foijjonto añárare luksan goijjé de yiánore banaiyóre fottí insani hók international community la, zeta international community r fúañti zetará ham gorer, itarar fúañti añárattu inore report time mozin donot añáralla bout kessú ói aibo. Toi etolla yián añár torfóttu remind gora diye. Ji, beci cúkuriya, onorar point of view ókkolottu añí short gorí hoitó saile, añárattu ze mouka faiyí, ziyán Allar maze bordac no goríyore, tará zulum gorí, tará ehón issue di, tará gobá diyore, gorédde hínor maze añárar koumottú, yiánorottu furafuri faida hásil gorón sa, añárare goijjé de héilla zulum ókkol inore daháibar ekkán evidence neeli aiccé de héilla. Tóile arekkán beci afsus lage de ki, añára iín etodin baade kiyólla lof fair, etodin age añára hoi no fari, añárare complete héçe honó ekkán right no de de, na mobile or right, na héçe midiya ókkolor, honó midiya ókkolor rait, honó mikká, honó ekkán añáráre hók no de de híanor ekkán sobut dahá zar de hían mutabek. Kiyólla añára iínoré aní diyére zetó duniyair muúntu aní no fari hían. Híano duniyaiye añáráttu buzá sá, buzái dahá sá. Añára só eilla eilla hálot ókkol, añáráre zeilla niki hoó, añdáror mazé rakíyore añáráre zulum goijjé de, iín añára aní no fari de kiyólla, aní no fari de kiyólla, añárálla héçe honó ekkán rait nái de hían, tuáñra furussat só. Aró ekkán sis óiye de ki, añárar koum eilla eilla edúkkun fara ókkol, Tombazaror dóil fara ókkol, Arkanor mazé edúkkun fara asé de héçe, aró hotówan farar mazé hoilla hoilla hálot ókkol óiye de hían, añára ziín niki muk zubani hoóir, héilla fottí muk zubanir iín de asé, hók hotá de, fottí farar mazé eilla mamela ókkol óiye de, yiáno onoráttu mani loon sá buli hoiyére duniyaire hoon sá. Yiánor mazé aññí de asé, eddúror mazé hoiyúm, kiyá baade ehón añára arekkán partor mazé zaiyum de, héçe ki buli hoiyé de, Rohingyar kes ehón soledde ICJ court-or mazé main kes buli hoiyére añára bicí maincé dua goijjí, bicí maincé hope rakkí, acá rakkí, ummaid rakkí, yiánottú ekkán genocide-or faisala dibou, héilla hoiyére. Genocide-or faisala dedde óite gile añáráre hámaká protection diya foribó, duniyadarittú héilla hoiyére. Mogor ere dahá zadde motafek thaim bicí lamba zaibou de, héilla ekkán bafani aiyér, kiyólla zeilla niki yar age oinno oinno dec ókkolor mazé óiye. Héilla oinno oinno dec ókkolor mazé óiye de motafek 10 bosór, 15 bosór giyé de motafek, ehón yiánor mazé yó zeilla uggúa 4 maicca professional mecharor order di, ehón ar uggúa 6 maicca, 6 maicca reportor mazé, COVID-19 coronavirus-or hálot loiyére, aró héçe yó 3 mac bará diyé de dahá zar. Toi iín loi milai zulaiyére tuñí añárar bái Mistar Ismailottu fusár loiyum ehón, tuñí ki buzó añárar ICJ case-or mazé, ICJ court-or mazé soledde case yián hoddúr lamba foijjonto zait fare, ki oinno decor mazé óiye de héilla óit fare, náki aró zoldi óibo fán lage, añárar koume hoddúr hope rakíbo faribo fán lage, tuáñr buzá motafek. Tóile beci cúkuriya añárar Mistar Zafar bái, tóile beci cúndor zaba topic de asé tuli ainno. ICJ court-or babote, International Court of Justice, ziyán de asé world-or sobse dhoóñr court, ziyánottu duniyar mazé beci beci insaf ókkol óiye, court yíanor mazé Rohingyar ziyán case ehón soler. Tóile zettór mazé ICJ mazé Gambiyar torfóttu case file goijjé, ettór mazé uggúa file goijjé de, tará hodún de asé Rohingyar uore hondilla hondilla gorí zulum goijjé de, endilla hodún uggúa file banaiyóre tuli diyé. Report ókkol, manúicor de asé document ókkol, endilla, mani, yián genocide, mani, óiye de yiánoré sabut goríbolla buli uggúa file banaiyóre tuli diyé. Tóile yián loiyóre ICJ e de asé saiyóre, mamala yián de asé ICJ court-ot luwa za, tóile yián loiyóre case sola zaibou en hoiyóre, tóile Bormare de asé submission goitto hoiyé, Bormaye de asé yiánor mazé agree deháiyóre, yiánor mazé ítara ki goijjé, agent diyé, ba ze Gambiyar de Bormar dini decor mamalare, dini decor de asé agentor de asé ítara zeilla report diyé motafek case solaiyóre, de asé, 2020 Januarir 23 tarikor mazé, tóile final tará de asé inor uore oral document iba. Tará de asé foila cúrur mazé ei Gambiyar de Borma tarár ziín hoiyé iín oral, muke tará lawyer diyóre hoiyé, hoiyé de. Tóile hísafe ítarattú uggúa last or din, 3 dinor de asé hearing or mazé last or din taráttu, ziba niki provisional measure buli hoiyóre, de asé January 23 tarikor mazé ziba niki provisional sairgán de asé point or uore de asé uggúa measure lamai diyé, ekkán aming lamai. Tóile yiánor fúañti fúañti Bormare hoiyé de ki 4 macor bútore iínore mainno den dilla report ore ere gosai dis. Tóile Gambiyare hoiyé de, tui uggúa Gambiyar torfóttu Aprilor 14 tarikor mazé ekkán de asé ki tuille, application tuille. Toi yiánor mazé tarare uggúa time diyé de ki, tuáñra 3 macor bútore tuáñra de asé uggúa memorials ki goijjó, Ji, Ismail bái, hoddúr lamba zait fare, onor sual ede hoddúr lamba zait fare, guzori giyé de hín añárar, hín beggúne zane hísabe, hín orore hoile lamba zaibo. Ji. Tóile ehónor thaimot e dase short gorí zodi hoidde óile, ji, 6 mac, 6 mac endilla dase Bormare 6 mac fore fore dase ziba niki report pec goitto hoiye, tóile endilla óile, 400, mani 24 mac ar dase 2 bosór, 2.5 bosór foijjonto dase thaim loibo. 2020 January 23 tarík óite mumikká 2.5 bosóror bútore ítara dase final ekkán decision or mazé foóñsibo goi. Tóile yáttun aró beci lamba no zaibo. Ji. Tara edduror mazé, mani, incállah, Rohingyar dase ziyán case ICJ soler, yíanor mazé Borma genocide or crime loiyóre dase duniyar muúntu tara dase sáza háibo de, eddur becittu ar dase 2 bosór, 2 bosóror bútore incállah dase hól óibo de endilla dase lawyer ókkole ze tara case goijje, ze lawyer ókkole goijje, tarar dase ze oral document ókkol asé, mukor zuban ókkol, in motabek zodi saidde óile, tóile 2.5 bosóror bútore incállah dase ekkán final decision ot ma tara foóñsibo goi, tóile Bormar dase genocide dase thóraibálla beci short time or modde incállah oinno decottún aró dase ziyán Rohingyar mamala yían short time or modde óibo de. Endilla dahá zar. Tóile incállah yían dase short gorí eddur hoi dahái. Ji, Ismail bái, beci cúkuriya. Añárar bái Mister Arfat Khan, one ki buzó añárar ICJ court or case yíanor babote ekká short gorí hoile behétor óibo de. ICJ UN or usul dokkar court ot mazé ziyán case ói aiccé, yían dase hono fottí ek zagat fottí uggwá koumolla endilla ottisar zulum soler de ere óiye de nai, bolke óiye de kessú asé de ói tákile Rohingyalla beci short time ot mazé óiye. Mani Bormat mazé oinno koum ókkol ó de endilla bout bosór foijjonto zulumot asé. Toi yían ói aiccé de ere añárar eta hottú kessú sabut ókkol mozbut de tálla. Bormar hókumote deny gorédde ói tákileyó ói aibó de action plan ói aibó de beci, beci de háñsa hoddúr lamba time laibo hoódde sual yíanot mazé. Ehón Ismail báiye hoiyé fán 2 bosór uggwá óibo de court or period. Court or torfóttun ahíri faisala fúnibo de court or period. Bout zagat yar age óiye de ereyó bout lamba time laiggé de asé, 5 bosór, 10 bosór endilla laiggé de asé. Toi ICJ UN or usul dokkar court e endilla ICJ case yíanore ful goríyore zane den hoite dhoóñr dhoóñr lawyer ókkolottu foijjonto muckil asé. Bormar hókumote ekkán deny goríbar fúañti, ekkán report ore yíanore endilla hoibar fúañti, ar ekkán corot Gambiyar torfóttun tuli aiyé de, zendilla ICJ court ot mazé oral loiyore goijjíl de asé. E time or mazé deny goríbar fúañti iín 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 óine naki no report ókkol loiyore zendilla dóijje. Ehóno deny goríbar fúañti fúañti deny ziínore de asé no en hoiyé, iínore óide ennanore time zettót mazé furai dibo, e time ot mazé aiyore action plan ot mazé zait fare. Tóile court or time de asé ziba 6 mac bade bade tula foribo, 6 mac bade bade bútore añárattun mogor ekkán jinis beci húciyar ón sa, yían óiye de kiyén hoilé, ICJ loiyore ziín tallukat ola añárar uore soille de zulum ókkol asé. Iínolla añárattun zodi uore sóiyi hók lage dóile añárattun hondilla kucíc gorón sa. Añára yíanor mazé beci weak point, fottí farat mazé zulum ókkol soille, fottí hálot ókkolore mogor kintu social media r uore zettaran zainne ettaran yar bade assess goredde nai. Yar bade iín beggúnore file goríyore añárattun modot gorón sa, modot goredde hozon asé. Toi zodi lamba time ot mazé añára foóñsim boi de iín no goríle. Ar message óiye de dur. Ji, Ismail bái, añárar bái Mister Arfat Khan, beci cúkuriya onor. Añárar bái Mister Abdul Hái, onor point of view ki asé, yíanor mazé one hán hoiba buli acá gorí. Ji, ICJ court or time lamba age hoito de, ehón tarár ham loi saile beci corom mare óibo fán lage Rohingya koum ore. Engela beggín completely hísabe ICJ iba mare ziba Independent International Fact Finding Mission or torfóttun report diyé, beci mormojja report. Toi íba mutabek tará goródde hísabe, toi héçe ar taráttun ikká ukká sobut diya no forer, héçe bas bana Bormattún hás goríyore ziín Arkanor mazé bóli diya foredde, confirm gora foredde ziín report asé, report hínoré bas bana confirm gora foredde. Confirm yíanoré giya ICJ torfóttun zaibiye, ASEAN kanza ziba diye, giya amin diyan diye, híyanor mazé Eçe hono híyan no duwa. Te Bormar hókumote ziín uggwá report uggwá submit goijjé, híba hono publicly announce no goré, híba bor bana Gambia faiyé, Gambia hoódde añára híbare lela gorí, lela gorí bade tará goijjé hoiyé de híinoré óine no, híinoré añárattú confirm gora foribo, gora foribo. Ehón, China virus or mamela ibá zoriya añárattú ekka deri Ór híyanolla buli óre no farir, hás gorí óre onora guccá no óiyo, mui China virus kiyólla hoór, mui ibáre din dibo China virus hoiyé. Motto híyan ekkán aigiyé de, ailé ibá China virus, ibá COVID-19 no hoói mui, China virus. Toi hé hísabe, toi ítara lela goródde, ítara din niki submit goijjé híinor report óre sóiyi óiye né golti óiye. Toi bade híin diba niki Kuthor amottú boyan diya foribó, íba mumkin 3 mac aró barai diya hoó de, endilla fúna giyé, toi Abu Bakr Maridar mazé hoiyé. Toi incállah añára kamiyab ziba, uore type edda baade lene type mare ziba uore type asé, íba mane incállah añára zitiyum buli acá gorí. Toi hás gorí lene type íba mare de aró bout ettefak ówa foribó. Kamiyab óite diya. Bout dure asé, lamba asé, kintu íba yó mehénot gora fori gela, íba bade hono mikká nai wa. Añárar hók añára loito no saile, honno giyé loito dibo de nai wa. Abar loi dile yó hái no zani yó. Híyanolla buli yóre, loi dile hái no zani to báke no bonibo. Ei híyanolla buli yóre hás gorí, añárattún lamba thaim nai, baicca thaim, ettefak goríbar thaim beci asé, kintu ettefak óite hondilla ettefak, ettefak óite din hoó de yó, kintu añára report diya mane de ettefak no óite, hás gorí media zin asé, ino to no milir añára. Zar zar borai tattú tattú din zargói. Te héndilla ami kemal hísabe nizor ego hoti íba mari fela foribo bái ain. Hás gorí yóre ego ziba asé íba mari yóre añárattún mili zuli ham gorí. Ba añárar uore din ham mumkin lage de, hín ammare ki ki zorurot, homi ki asé, bade muúntu ki gora foribo. Inorore fottí báiyattún focus goron beca beci zore, hás gorí zin lekafora goijjé asé de, asé, ítarattún uore type íba ammare fottí zonottún pabon gora foribo. Añár hotá óilde eddur, te yián ammare ICJ court or torfóttun bisar dileyó, tarattú hono power nai, óde Security Council ammare za foribo. Ere bout dilla ham ókkol asé, China de veto hámaká maribar moka asé tarattú. Ji, te yiánolla buli yóre, zin niki uore type asé, íba ammare beci diyanor sáte gora foribo, kintu añárattún eka bas ówa foribo bái. Ji, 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 beci cúkuriya, añárar bái Mister Abdul Hai, añárar bái Mister Arfat Khan sáb, Mister Muhammad Ismail, onorar point of view ókkolottu incállah añárar koume zetará sár hítara hínottú kessú point ókkol note gorí loiyóre ziyán hazot gole híyanore gola faribó buli añára ekkán acá ummid gorí, kiyólla fottí zonor point of view ttu, incállah kimoti ókkol tákit fare, incállah, biiznillah. Ehón añárar main issue óibo de ki, añárar maiyafuain beci perecanit, hon perecani buli hoile, foila cúruttu zedin dóri maar fetottú ó, hedin dóri perecani loiyóre guzara gore. Añárattu, añára fúinni de motabek, yar age zeilla niki jahiliyator zomana accíl, hé zomanar héilla halotor mazé añárar manúic ókkol ehóno táki giyói. Maiyafuaindor honó ekkán kimot nai fán, maiyafuaindor uore de asé, maiyafuain sára soriyo no fare, maiyafuain hínor uore añára duniyaittú hoói de ki, fura duniyai baade asé, añára Allar Rosulore muúntu gorí eriyó, añára hoói de ki, ó Allah, añárar uore beci zulum soler, añárare añárar hók loi de, añárare añárar right loi de. Añára góror bútore amattá añára nizore nize, nizor maa boin, nizor baf bái, nizor fuain suain, zin niki maiyafuain boni zagói, hítarare añára zulum gorí. Héilla zulum ókkol ode, hók ókkol no fade, hínor babote añára kessú hotá hoiyum. Foila cúrur mazé añárar maiyafuainde ham goródde óite gile, hóde maiyafua íbaye ham gorér hóde. Maiyafua íbaye góror bútore tákiyére oinno zodi burai goródde óite gile, híyan dahá no zadde óite gile osubida nai. Zodi ham goródde óite gile híyan hóraf ói zagói. Maiyafua goi hóde, óttu hóde UN Security Council ot giyé hóde. Maiyafua giyé héçe morotfuain deccóre, oinno koum zadde dehór, héilla za forer maiyafuaindor, main, maiyafuain óile ekká yíanoré effect beci goré. Tóile maiyafua uggúattu biya gorá foredde tigile hoóde 50 lak tiañ beçaré diya foribó. Ki beça kina foredde zomana ibá hontú ainno, ibá ki hon, ibá hon Kuran hádisottu hontú aniyére, hon zagattú aniyére estemal goródde. Añárar maiyafuain perecani zoriya hoto kisimor tokolif ókkolor, hítarar niwec ókkol hodúkkun forer. Morotfuain hoicce óile ekká salak sotur óile, antóile o decót, e decót, hé decót fara zai ki fare, hítara fara zaile bóle honó osubida nai, maiyafua uggúa de asé lorasora goille mottor íbaroré oñl tuli. Maiyafua uggúa biya to giyé goi, híbare beçaiye de asé biya gorí, aññí ekká de eilla wakiya zani de, bolke añár góror bútore óiye mamela híyan, añár ek gustir bútore, arek zonottú cúna hodún udár gorí aniyére biya goijjé íte, begairot íte, bolke íte aró Kurane háfez ó bóle, oddók háfez, aró oddók moroiyó bóle íte. Ar íte fúnedde óite gile íte sinibó, aññí ehón nam no hoiyúm, sár, mottú incállah aññí ful ítarar de asé mamela híinoré aníbella kucíc goríyum. Arek zonottú udár gorí aní loiyére biya uwa gorí, íte ki goijjé, háfta dui háftar bútore hóde, ek zagar mazé hóde tobozittu beraitó za forer bóli ói cúna gum loiyé loi, zaiyére zattú bor hoinna aní loi ítar di felaiyé, yala eçé ítar hottú íbar hóde ki, tui de ehón biya to giyós goi, tui de ehón ful 65 ói giyós goi, toré de ehón honikka biya no goríbo. Eilla zulum ó duniya yíanor mazé asé, híba tor zodi bóin óito, tor zodi zi óito, tor zodi ma he zaga yíanot óito bóli, eilla eilla zulum ókkol añárar koumor bútore ódde inor uore. Ki buzor, ki no buzor, añárar bái Mistar Abdul Hái, tuáñrttú saliyum, foila cúruttu yíanor babote tui ki dekó de yíanor babote. Añárar maiyafuaindor uore de, morotfuaindor uore soledde hálot inor uore. Assalamu alaikum, beca beci cukuriya Mistar Jafar bái ar añárar participant báiyain. Hás gorí ek lombor mare gender equality. Morotfuain edda maiyafuain hóde inottún ek dhoilla hók faa foribó buli hoiyóre, hár ek mikká hoótte asé, Islami kanunot asé, UN or kanunot asé, ar kada kessú kessú decót mare hók no dileyó híba uggwá kanun alok goríyóre bana. E cúde bura zomana koum zibá asé, bura kanun zibá asé, ibá bas añárar koumor bútore táki giyé goi de, hon no óile maiyafuainde ham gorí no fare, maiyafuainde lekáfora gorí no fare, maiyafuain baáre niyóri no fare, maiyafuainde hotá uçí uçí no fare, maiyafuaindor hotá luwa no za, maiyafuaindor hotá hoibar honó hók nai, maiyafuaindor bare sat di rakón, théngor tole rakón, endilla goríyóre, zettót mare in maiyafuaindor tún uggwá beci dilor mare ocánti ai zaiyóre, beca beci maiyafuainde añárar bóinainde eriya, kemottún, Gronottún, Malaysiattún, Indiattún, endilla añáre direct personal contact goríyóre hoódde. Tai añárattún de sóot táki, gura táki, yáni kissú 16 bosór, 18 bosór táki, biya gorai de félair, añáralla beca beci muckil ói zargói, tokolif ói zargói, endilla yó hoódde asé kiyólla, bafmar hotár mutabek añára zaiyó no fari, bafmar hotár baáre añára hamai faille, añára zodi hamai faitté óite gile, lekáfora goitté óite gile, añára independent no tákiyum, yáni ki ma bafor uore depend no tákiyum, añára nizor, giya, future nize bábiyóre hono hotá gorí fariyum. Yíano to muckil asé de, yíanolla buli ore bole sador mare añára ki hók fair yían sai. Te yíanor mare maiyafuainde ham gorí no, ek óilo ki ya maiyafua uggwá, óilo ki maiyafua ibar ek hada gorom mare edda hono hada diti beca beci muckilat gorí de. Morotfua uore uainor haza di beci haza, maiyafua uore no de, tui ar górot zaibi goi, tottú edún báfa no fore, tottú edún luwa no fore, lekáfora gora no. Lekáfora gora fore engori yó beci to fañs class, só class fori fare, yá to bec fori fare engori baf híbattún, yá beca beci galali ókkol funa fori, yá to baf híba fara, yá to tabe uwa foribo, yá to uggwá uwa foribo, yá to hono hotá don zimmadar uwa foribo. Héndilla maincór fuainde Arkanor mare lekáfora gorí fare. Yólla farar din niki murubbi kuwala, somaj kuwala, íte ubare hoiyóre rosai no fare de, dora de hoi no fare de. Te endilla óile, añára somaj loi hotá no hoiyó, somaj duniyala de maiyafua ibe fonná gorer, giya gorer, endilla gorer, yían no. Duniyar kanunor mare óilde fordar sáte Islami kanun mutabek zai faro de, lekáfora goríbar fottí ekzon hók asé. Baade maiyafua íba lekáfora gorí no fare de no fare, há maiyafua íba honó hotá ham hozzo gorí no fare, kintu íbare early, yáni ki sóot táki biya de fele. Maiyafua uggwá sóot táki biya don beca beci zoruri buli yían dóri dekí. Kintu daktor hoiyé de 20 bosór baade biya dite óibo, 20 bosór age biya dile beca diya operation gora foribo, fuain suain. Yían muckilat ókkol endilla beca beci aiyér. Te yíanolla buli ar maiyafua íba biya dile mottor há baf zodi gorib ói tákile, baf ma zodi gorib ói tákile, maiyafua íbattú 50 lak tiya, 60 lak tiya endilla. Ar fuare ki diba bole, sóto miya hoó bole. Maiyafua e bútore bútore hoó de mui uggwá hosto ki hamai no farir, baf mar uore mui eddur buzó giyóm boi, baf ma ó din gorib buli mor biya no ór. 30 bosór, 40 bosór ói zagói. Zattú tuáñgor asé, hítar in bodor gorí ar maiyafua hala uggwá asé gorí diyóre añár fua besi gorí diya, tuáñre ki ibáre añáttu idún do, añáttu ettigón diyo, híin baforó tiya loi endilla gorí diya foré. Ji, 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 bái. Iín ki naki musolmani kanunot asé, naki kaferor kanun, honó kanunot mare nai. Kintu añára Arkanot mare, ziín añárar murubbi moloi ókkol hás gorí, añí ketab gorí hoití, ziín niki añárar ulama ekram ókkol asé, ítara iínoré hefazot gorónan beca beci zoruri. Añárar Ruáingar maiyafuaindór uore zibá uggwá niki dóri hoó diriya, zibá niki uggwá giya hádiya didde ekkena goríyore héng hoiyóre hoó. Kintu ibá hádiya no, háram, háram cis yián. Zuk háiye mane bo, ora ki hoóde, nizor maiyafuainde hoóde, añára ham gorí no fari, añára to beça no kina foré, añára beça ki gorí kiniyum. Añára beça kinibólla hamaitó zaite faittám na. Hamaitó zaile mottón añárar murubbi ókkol, somajor ókkole ibá maiyafua borbad giyé goi, fara fara zar, ham gorér goi, ibá beforda giyé goi, ibá kafer giyé goi, ibár loi hotábatta no hoiyó, ibáre somajor mazé no rakíyo, ibá baf mare taluk gorí felo, endilla gorí baf mattún beci duk, tokolif ókkol gorá foré maiyafua ibá ham gorér dóite giyé. Te há maiyafua ibá biya gorí forer, maiyafua ibáttún beça kinibólla tiya dola gorá forer, e tiya hoçé faibo, maiyafua ibáttún beci baf mare táki giyé goi. Te há endilla maiyafuain ókkol beca beci baf mare táki giyé. Ar zentara tuáñgor asé, ítara bái en bidecot asé, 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 dóite gele ítara híinore endilla gorí de. Ar Arkanor mare ibá fashion hono banaiye hoile, tiya de de híba ariya. Ibá bidecor mare bái en ókkol de, añár boinore ekka awara gorí diyum, ekkena bec gorí ore de, ya, foisa toisa hamai, 2 bosór, ibá zoma gorí ore baf mare der, baf maiye dóri, añár ziyore awara gorí, ekka hata mare hádiya didde, ekka motorcycle dhons sai didde wa, durus fura 100 diyum de, añáttu añár ziyore alok gorí ore, ar zone hoóde, ar 2 din amare didde, sukor bani felar. Ibá hon musolmani kanunor mazé de bazi ókkol. Hás gorí ore añárar ulama ekram ókkole híinore, yani coriyot mutabek hefazot goriba buli añí onorare request gorí. Añáttu zodi golti ói tákile yián añáre maf gorí diyo. Ar hár uggwá insán, insán óiye de, ere maiyafuain morotfuain forok gorí no faribo, fottí ekzonor hók endilla, beggúnore endilla treat gora foribo, hás gorí ore maiyafuain buli thengor tole no rakíbolla, beggúne kucíc goriba buli añí acá gorí, añí onorattú maf sai, golti ói tákile. Ji, ji, bái, Mistar Abdul Hái, onor hotár mazé beci point ókkol asé, ziín niki añárar koumor uore, hodún de asé cis ókkol, zeilla niki zulum ókkol añárar maiyafuaindór uore óiye raiyédde, ere main point ókkol dahái diyo, honna elóm hás gorí yián beci important, tuñí de asé point tuáñr dahái diyo de ere bútore. Aró ziyán niki hoiyó ere, dhoóñr maincór zerfuain de foribare, ukkata ziwa foribo, óucere muzziya foribo, antere dhoóñr maincór ziwa foribo, híba óile bóle foribaron, oinno uggwá maincór zerfua zodi zate óite gele, híbar uore oñl tulon, híba hoóde uidda matá giyé, héng giyé, ong giyé, eng giyé, eilla hodún hálot ókkol loiyóre. Islami dórmo añára mani, fottí ekzonottú de asé Islami dórmo mozin solibar hámaká zoruri, mogor de asé elóm hoóde yián, hoóde de Islamor mazé hoiyé de mutabek elómore beci doon sa, loon sa, diya bai faron, yián ekka de asé zeilla niki hoiyé cúnar motka de asé, yíattún aró dhoóñr cúnar motka ar nái. Toi yiánor uore beci kiyal doon sa zoruri añárattú. Guzori giyé de yián, goloti ói giyé de híinottún aró ehón muúntu diyan doon sa. Añárar bái ehón, Mistar Ismail bái, tuñí ki hoitó só yiánor babote? Ahérittu ekkán tuáñra nizor ekka de asé, main question asé, yián de asé, incállah añí goríyum, de asé to tiní zonor uore ek duilla question. Tóile ziyán niki gender de asé equality ziyán hoóriya, maiyafuain morotfuain, yíanoré Bangla zubanot tóile soman odikar. Tóile maiyafuain, morotfuain, tóile añárar din Islamor mazé maiyafuaindóre respect diyé, ijjot goitté hoiyé, ehteram goré, tóile yiáno añárar din Islamot asé. Tóile maiyafuain, morotfuain, ziín niki secular dec ókkol asé, ze tará democracy re biccác goré, ítara equal right di raikké, furafuri de asé, maiyafuain morotfuain soman odikar loiyóre sole. Tóile añárar din Islamor mazé maiyafuain morotfuaindór ódede soman odikar diyé, borabor right diyé, lekin musolman hísafe, din Islam mani hísafe, añárattú ekkán hijab gorón, nekab gorón, forda gorón, yián de asé añárar Islame añárare yián diyé de tolla buli añárattú yián gorá foribó. Yar baade maiyafuain morotfuain elóm fora foribó. Maiyafuaindóre elóm no fora yián hoódde óile yián jahili. Tóile añárattú elóm hoóde yián hámaka fora foribó, ki maiyafuain, ki morotfuain. Aijja añárattú lak lak maiyafuaindóttu aijja wall or mazé duñri fare endilla ówa foittó, 40 lak koumot. Aijja duizon tinzon za, íinoré yó bout zone criticize goré. Yián no, criticize no, bolke taráre sáhos do, taráre himmot do, aró maiyafuain ókkol íinoré saiyóre mumikká ai fare fán, ar maiyafuain diyó fordar sáte tarár income, ruzgar, tarár de asé ham horos, tarár futi zíaindóre bála goríyóre cíkka banaibor, elóm foraibor, héndilla cáñs tará yó, taráttu yó táke fán, yián de asé ónsa. Yar baade ziín niki thiañ foicá diya maiyafuain añárar decór mazé age no accíl, ehónor thaimot beci cát asé, 100 lak, 200 lak, 50 lak, Bangladecór kemot foijjonto 50 házar, 1 lak thiañ, 2 lak thiañr de asé endilla, de asé dóriyóre lor. Tóile yián óilde Islame háram. Tóile maiyafua uggwar mohór asé de, maiyafua uggware mohór dibolla hoiyé de. Tóile ibare de asé mohór dibolla hoiyé de. Ibare de asé foicá diyóre ibattú zamai luwa foribó, yián Islame háram. Tóile endilla iín no ówa foribó. Añárar society re, añárar somazore zodi añárattú develop gora foredde óile, añárattú taráre boraboijja hók, boraboijja right di za foribó, taráttu yó as a insán hísafe, human being hísafe duniyar mazé basi tákibolla, morotfua uggwá zeilla gorí basi táker, maiyafuattú yó endilla basi tákibar hók asé de tolla, ibattú yó right asé de tolla, ibare yó boraboijja gorí soón, yián añárattú de asé zimmadari bone, añárar somazor murubbi ókkol, moloi sáb ókkol, añárar de asé mastor ókkol, añárattú ziín niki leadership dedde báiyain ókkol, taráttu ze honó tonzim organization gorér, héçe homse hom 5% organization or mazé 100 manúic asé de óile, yiánor mazé 10 zon maiyafuain involve goró. Maiyafuaindóre tuáñra ki goró? Cáñs do. Maiyafuaindóre tarár de asé, duniyai, tará duniyai mazé ki ódde iín añárar Rohingya koumor maiyafuainde zani faribólla. Oinno oinno decór maiyafuain ókkole beggúne de asé ki ór ki no ór iín zane, kintu añárar gín, añárar decór maincé taráre górot sular duarottú baáre neilto no de. Tóile iín no, yián insaniyoti no, yián humanity no. Tará yó insán hísafe, taráttu yó right asé, insán hísafe basi tákibar, insán hísafe taráre morjada do. Añáttu yián hoitó mone hoór, añí de asé, yáttu. Ji, beci cúkuriya, beci cúkuriya Mister Ismail bái, añárar bái Mister Arfat Khan, one kessú hoi aiyó inor babote. Ji, beggúne de asé, gender babote, gender mazé hás gorí ore añárar Rohingya maiyafuaindór elómor komzur óiye de yián ekkán, arekkán yar baade yó taráttu uggwá de asé, zibá niki dhoori asé, dhoorilla buli ore hoiye. Tóile añí elómor babote foila cúrut añára beggúne añárar nizor maa hoóde ibáre hoddúr ador gorí beggúne hoi fari de hotá. Yar baade maiyafua hoóde ibá yó maa bonibó, maa bonibó de e thaimor mazé nizor zodi fuziyaindóre elóm forai fare de, eddúror elómdar zodi boinne de ói tákile, nizor fuziyaindóre elóm foradde ói tákile, lai use ya foila cúrur mastor óiye de góror maa. Baf hoóde ibá baár kúle beci issá táke de, ham loiyóre táke de, etolla górot mazé beci issá táke de maa hísafe, maa de asé le use ya hísafe maa hoóde ibáttun, uggwá maiyafua hoóde ibáttu elóm hoóde nan beci zorurot. Te añára yar age goijjí de ere elóm zettót mazé no forai, añárattu le use ya górot mazé añárar fuziyaindóre fonná forai no fari. Te añára hoddúr tolat mazé, ehón hoddúr aró luksanot mazé foñsí. Añárattun yar age gorón accíl de ín zen no gorí, en maiyafuaindór uore world ot mazé case ókkol asé de ere, ba ekzoinna case ókkolot mazé rape case hoóde yián de asé duniyait mazé beci lamba thaim loiyóre sáza di fare de case. Añárattu endilla ottisar ókkol soille de ínore buzái zanon sa, hálot ínore añárar maiyafúaindór uore ottisar ódde íinoré maiyafuaindóttu nize baade ricú dite. Zendilla añáráttu translator ókkol Bormát mazé de asé, Nasekkat mazé gólite laiggé, óre laiggé, ere laiggé, yá de asé, añáráttu nizor zulúm óiye de nan, nizor zubane nizor hálot zeddúr buzái fare, eddúr areggúa translator e eddúr effect goríyore buzáite muckil. Tui nize baade buzái faittám de yían buzái no farir. Asé, añáráttun kessú, kessú hoódde ere bout beci ówa foribó, bout beci óite añáráttun mouka taráre dibolla buli, añáráttu ehón uçí aiyér de íinoré hás goríyore elóm forónot beci zorurot. Ji, onoráre beca beci cúkuriya, aijja añárar maa boinain, maiyafuain ókkolor abas tuliyére onorá nizor nizor mocuwara ókkol, nizor nizor rai ókkol diyó de, híinor mazé añárar maiyafuaindór baf ókkol, maa ókkol, zetará niki maiyafuaindór, beggín añára maiyafuaindór ódde bazáiya así de ítara. Maiyafuaindóre zulúm gorá, yíanoré eri diyére, incáallah, maiyafuaindór hók añára maiyafuaindóre dim buli. Ehón añí fusár loiyum de, onorá tiní zon tó abiyata, onorá thiañ foicá hodún hodún loiba biya gorí biccó? Noloiyum, noloiyum. Noloiba niki? Noloiyum bái. Aró diyum buli hoi commitment goijjí de. Inde musolmanolla haram bái. Accá, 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 ele muúntu añárar muúntu hoódde bálla, biya goríbar cómot dahá zaibo. Hóor, fottí zonor hóor loiyóre añí hotá hoiyum, incáallah. Accá, ehón añárar last, ibá añára alhamdulillah bout hotá hoiyí. Añára incáallah sar mettún óile añára topic ókkol goríbolla buli kucíc goríyum. Añára Rohingya zati zedukkún así, beggín zehón ekkán ham gorír, duniyaidarir mazé technology foila foila lof fair, hár ekkán cis niya niya gorír. Añára honóggua beggín zedukkún aiccé Arkanottún eriyére, Arkanor Rohingya zati óile, añára honóggua manúic íba zodi perfect buli hoile, íba yían misá hotá hoódde añára héille óibo. Añára beggíne cíkidde, cíkiyére ziyán niki duniyaidari gorér héilla motafek kessú. Duniyar insán ókkole hoilla, insánor right hoilla hoilla faiyére, duniyar moza lodde, duniyar moza de asé hoilla hoilla hók ókkol insánottu asé de. Inor hók ókkol loiyére de asé ham ókkol gorédde, añára yó hé motafek goríbolla buli kucíc gorídde, incáallah. Toi añí ahérettu ehón añárar de asé koumor hálotor uore resolution ókkol fas óiyére aiyé de asé, resolution ókkol neli neli aiyé de asé. Inor babote añáráttu zani saiyum, añárar bái Mistar Arfat Khan, one incáallah añáráre kessú short gorí, beci lamba no goríba, short short or mazé de asé, onora céc goríba buli acá gorí. Resolution añárar de asé, resolution neli aiyér en hoódde óile foila cúrut mazé lotiyóre gile UN ot, UN Security Council ot mazé uçí baade añárar 2017 ttún cúru goríyóre foila fact finding mission, fact finding mission or report mozbut de etolla buliyóre, fact finding mission or report ore Bormar hókumote zendilla no mane, endilla special reporter Miss Yanghee Lee re foijjonto goilto no de de asé. Nodi baade yó añárar uore soledde zulum, yián genocide zulum de yián de asé UN or ere ai baade foijjonto tara hotti ekkán sabut loiyóre genocide zulum de nan duniyar muúntun ekkuwantó di ICJ foijjonto foóñiccé. Te añárar ekkán resolution añárar hálot óibo de hondilla. Añárar hálot óibo de hondilla en hoódde ói dekíle beci lamba time ói gile goi, onora hoiyó fán kessú de asé, bordac gorí no fari, zaiyum boi, kemottún zaiyum boi en hoiyóre nizor hók sára zargói de hodún asé, Bormar hókumot loiyóre át milaiya hodúne zai baade dhahat de asé. Tui inot añárar resolution yián hondilla ói aibó. Añárar resolution hondilla ói aibó hoite decor bútore añí ekkán gorí remind goijjílam de IDP camp or gín aij foijjonto óiye ki. Tui resolution yián óiye de step by step fottí uggúa ham goróyar torfóttun uggúa system or uore uggúa ham gorá foré. Honókkan zodi ore añára zodi sóiyi zagat mazé zodi ore foóñsibolla zodi ham gorí, zodi systematically ham goríle toi baade ekkán resolution or mazé yián de asé effective ói aiyé. Añárar ehón soledde resolution hoódde añára kemot mazé ki tái zaiyum boi, barkule asé din ki barkule tái zaibou goi. Yar fuañti añára ehón step by step ki gorídde asé? Resolution añára honnán faibolla saidde asé. Añárar right olla zodi ore, añára zodi ore kucíc gorídde ói dekíle, resolution yián hondilla óibo de en hoódde re foila cúrut añárattú ówa foredde yián óiye de añára duniyair agagura register goijjá de Rohingya. Bormar bútore ówa foribó de yiáno Rohingya. Añárar zetodin foijjonto Rohingya hoiyóre añárare mani no lo, etodin foijjonto añárar resolution sóiyi ganot mazé no foóñsibo. Ji. Añí baccát eddur. Ji, beci Zafar báiyor entún mic kúla. Añárar bái, Mister Ismail, one ki hoitó só, yar mazé short message diya. Tóile beci cúkuriya, ziyán ehón topic aiccé, topic ziyán tuli ainno. Tóile resolution hoóde yián de asé, United Nation ottú boni aiyé de resolution. Tóile United Nation e duniyair mazé zedún insán asé, beggúnore hók dibolla, right dibolla buli tara zimmadari loiyé de tolla, ítarattú, ítara bo resolution nelaiyóre maincór hók dibolla action plan de asé tara gorí fare de tolla, ítarattú nelai ana fore. Tóile resolution hoódde yián, HRC, Human Rights Council, intiyo resolution nele Geneva, Geneva ttu. Tóile, ere de asé first committee, second committee, third committee, fourth committee, fifth committee, endilla. Tóile endilla UN General Assembly ttu asé. Tóile ítara endilla honó ekkán report aiccé tóile yiánore tuli diyóre uggwá resolution, uggwá non-binding resolution nele de. Tóile endilla, tóile binding resolution nelaite ekkán final, ekkán decision ot zaite UN Security Council ottu binding resolution nela fore. Tóile ehónor time ot fañsán ze veto power asé, veto permanent de asé, dec, ítara nizor de asé, nizor, ítara nizore de asé, nize, nizor, nizor ikká saiyóre, tara oinno ikká de asé no báfiyóre, nizor, hello? Tóile tara Ji, Ismail bái, continue goró, complete goró, short, ar beci lamba time nai hísabe taratari ekta céc goró. Tóile ítara nizor de asé, nizor selfish olla buli, oinno de asé human being ore de asé, ikká no saiyóre, tara de asé binding resolution nelaito no de. Tóile hísabe añárattu Rohingya koumor zodi binding resolution añárattu nelai ana fore de óile, zin niki veto power ola dec ókkol asé, China, Russia, endilla USA, France, UK. Tóile dec inor fottek decor de asé, tarare añárar favor ot añárattu ani fara foribo. Tóile tarare añárar favor ot ani faijjí de óile añáralla ekkán good solution aibo. Ar de asé duniyair support añáralla asé, fura world or support asé, General Assembly r de asé, 193 decor support asé, zedukkún, HRC r support añáralla asé, beggúnottu, añáralla positive, lekin UN Security Council ziyán asé, Kabba Kula Samagar ziyán niki Lunchori Council hoó de yián eriya. Yián or mazé, yiánottú añáralla binding resolution nelai anon, añáralla de asé problem ói de China ar de Russia, tóile China ar de Russia yó tara de asé ehón Bormaye zin niki ICJ r mamala loiyóre, inshallah añárattu, añáralla de asé intu yó bála positive de yián endilla dahá zar, tóile hoddin age yó briefing óiye, eri yó de asé, COVID-19 or time ot, tóile Bormaye de asé no mane de hodin sisor uore tara de asé brief goijje, iba closed door. Tóile, ibare conciliation meeting buli hoó. Tóile endilla meeting ór, tóile inor mazé positive táki, tóile inshallah muúntu zaiyóre añára de asé hoddé bála añáralla positive ói aibo, añárattu, añáralla, tóile resolution or mazé añárattu ki faiyum de, yián óilde main importance. Tóile resolution or mazé añárattu, añárar de asé, añárattu faa foredde Rohingya hísabe, añárare decitta full fledged citizenship don, yián óilde añárar main first demand. Tóile second óilde añárar zin niki luksani ói giyói, inor añárar hótifuron don, añárar freedom of movement, decor bútore solafirar azadi, añárattu de asé, education right, añárar fundamental right, human rights, añárar education rights, añárar political rights, Añárattún bekkún de asé fon, oinno oinno zat ókkol Bormar mazé zendilla roiyé, endilla añárattú yó de asé right in mukammal fon in UN ottú añáráre gorí diya foribó, tóile Bormare pressure di fare, zendilla fare endilla gorí, in añáráre gorí diya foribó, tóile in binding resolution neille tóile in mukammal ói zaibó. Tóile añí short or mazé asé yián hoi di. Ji, ji, beci cúkuriya, Mister Ismail bái. Ehón añárar bái Mister Abdul Hái, tuñí ki hoitó só? Assalamu alaikum. Beca beci cúkuriya bái, ende bordilla gorí ore hoiyé resolution international community r babote. Hás gorí añára international community no zaiyum, agottún añárar ore añára bicí zaiyum deri. Añárar ore añára mehénnot goríyum hoilé, añárattú nizoré nizor ore hoddúr mehénnot gorá foribó yián ammare nizoré nize biccác gorí baade óibo dé. Añárattún nizor fottí ekzonottún biccác za foribó de añárar hók añára loiyum. Hás gorí baiththá hotá tóile Universal Declaration ammare zin giya basic human rights asé, inore faibolla añára fottí uggwá Rohingyar youth ókkole incállah mehénnot goríyum, añí yó toiyar así, ar uggwá bái endó toiyar tákibo buli añí yián acá gorí, ar fottí zonor acáre Allah ye kobul goríbo de yián ó añí dua gorí, onora bái endó dua goríba. Basic right hoilé yián lamba gorí goríle ehón lamba ói zagói de hísabe basic right zin asé, inore añára bái endó mui yó nize buzáiyum de asé, alok video banai, aró bout bái endó buzáiye de asé, basic right yián añárattún asól insán óiye de hísabe basic right zin asé, in faile óiye. Ki uore type asé, ibá mare fottí ekzon faon goríyum, ar nizor hók nize zettún añára ziti fán lage dóite gele añára hoiya de yián duniyattú yekini óito foribó. Yáni añára nize hók loiya de yián duniyattú yekini óile añára nize bade hók faiyum de. Añára zodi hók loiya no dóite gele eçe honó resolution honó ham no dibo, añára zodi nize toiyar no táki dóite gele. Foila sat ammare nizor ore aiyé de. Te añára eçe fottí school ammare nodo di mimi go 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 onto za ba mi ang body la khobi okko korai diwa. Ek lombor bái en fottí zone zendara school giyo, itara post banai bare follow goriba de. Añára fura manúic, zeddúr buzí eddúr óilde ki, basic right yián añárattú fura fura fa buli insán hísabe. Yián Allah buli ore fottí uggwá bái en toiyar óiba, ar fottí ekzonor muúntu yián ore mehénnot goriba buli acá gorí, añí lamba mare no zai. Te eddúr mare hás gorí añí onorattún bidai sai. Te ar bái en beggín participate goijjó de yián Allah beca beci cúkuriya. Ar zeddúr niki sódde bái en asó, itarare dile janar sáte cúkuriya. Ar fottí ekzon nizor family lla, nizor